Ka Rais Ruto na njuri yawe na Gachagua na njuri yawe ni cionekete gwita na mbere kumata o buria ntuku igukia, bairi baba bakioneka gucokaniria migambo kinya ya kwithirwa bakiaganira gitio. Ntintikano iji ya gisiasa ikioneka kinya kureta mpatho kiri igeria ria o rutere kujukia kura cia guntu kuu kiri Mara, gikioneka kinya kio kugambwa bunene. Siasa iji o riu ni ciirigiri gwita na mbere kugwata mwanki o buria tukuthengera kithurano kia 2027. Morgan Mwiti na gichunki gia siasa. Siasa kagita konthe ciithirwa iri itinda ria o muntu gwikubiria. Nkirithano na nkunyaniro ti nteto ngeni kiri siasa cia Kenya. Rais wa nandi William Ruto na rais wa au kabere Uhuru Kenyatta ni bacwire utongeria bwa Kenya sabari ijiri mwaka jwa 2013 na 2017. Mbere au, ibatoborere kigirio kia igamba riao ria ICC bobairi. Kiri kampeni cia 2013 na 2017, ibonaniria urumwe, ucore na ngwataniro indiku, bari na gikeno na kugwiranirua gukunene. Mwanka kithuranone gia 2017. Nyuma ya ucindi, Rais Uhuru nakiethanirie na mututigi Raila Odinga, na au nio mpathu gatigati kawe na William Ruto ari munini wawe ciambiriria kwonekana. Nyumene kiri kampeni cia 2022, William Ruto na njuri yawe bambiria kwithukira Rais Uhuru, bakimumeneria niuntu bwa kugwata ugeni Raila Odinga na kuberukira. Na mimi nataka niseme, niambie President wetu Uhuru Kenyatta, tafadhali, Rais, tunakuomba kwa heshima, umebaki siku 8, kuja hapa Sagana State Lodge na ukuje na makaton, uchukue vitu yako utoke uende. Wachana na sisi. Wachana na sisi. Wewe rais, umeita mkutano pale Gicheha, ukaita wazee hapo, ukasema Rigathi Gachagua atajua wewe ni rais wa Kenya. Ukatisha Moses Kuria, ukatisha Ndindi Nyoro, ukatisha Kimani Ichung'wa. Rais, mimi nakuomba, mimi Rigathi Gachagua nimekusaidia mwaka 20. Wewe nilikutoa kwa bar, nikakuunda mpaka ukakuwa rais. Miaka hii yote nimekusaidia. Wewe umekuja kutuumiza. Umekuja umeniwekelea makesi ya uongo. Umekuja umeninyang'anya pesa yangu. Sasa baada ya kufanya hiyo yote, unatisha mimi ati nitajua wewe ni rais wa Kenya. Mimi Rais Uhuru Kenyatta nakuomba nikiwa hapa Nyeri, usiue sisi vile baba yako aliua JM Kariuki. Huko kwetu Kiambu. Ati wapi? Nyumbani kwa Uhuru Kenyatta, tumemwambia hatupangwingwi. And I want to add to what Muhammad Ali has said, that President Uhuru Kenyatta must leave a united country and leave us in peace, not in pieces. Au sio? Mimi nataka niwaambie hata Nyeri, Murang'a, Kirinyaga, Embu, Meru, wote waamua hawapangwingwi. Bungoma mmeamua? Mheshimiwa Rais na watu yako, 29 days, please go home. But as you go home, do us one last favor. Kwa sababu wewe, Mheshimiwa Rais, umeona tumekuheshimu, ukadhani tunakuogopa. We respect you, but we don't fear you. Kwa sababu wewe sio Mungu, wewe ni binadamu. Kweli si kweli? Kwani kuwa rais ni kuwa Mungu? Rais ni Mungu? Rais ni Mungu? Si ni mwanadamu? Kwa hivyo wewe rais, umetutesa hii miaka 5 na mtu yako ya kitendawili. Umetesa wananchi. Bei ya unga imepanda. Bei ya sukari imepanda. Bei ya mafuta imepanda. Umetuwekea makesi. Viongozi wote wale walikuunga mkono, umetupeleka kotini na makesi bandia ya EACC, ya DCI, ya sijui NCIC. Enough is enough, Mister President. With a lot of respect, my friend, Mister President, please be a decent human being. Kuwa muungwana, kuwa na shukurani. Sisi ndio tulikusaidia. Wacha kujifanya saizi eti sijui unajifanya nini. Please, ama ni aje, my friend? Sasa eti wewe sasa unaanza kunithreaten mimi ati utanifanya nini? Bora usiue watoto wangu, lakini mimi na wewe, tafadhali tuheshimiane. Nyumene, Rais Ruto acinda giti kia urais. Ontu ti iu barambaniria na Rais Uhuru ntuku ya kunyuithua muuma, bakiuga neka anyaririte nthiguru ya Kenya. I want to tell the people of Kenya that finally you are free. Kenya is now a democratic country. You don't have to look back when you do something. All Kenyans are free to associate with whoever they want. It became a crime in this country to be a friend of William Ruto. It is only that it was not put in the penal code. From today, I want to tell the people of Kenya that you are finally free. I want to tell public servants, I want to tell all the people of Kenya, from now, you don't have to talk with each other through the WhatsApp for fear of being recorded and persecuted by state agencies. Rais Ruto akujukia utongeria miaka imikai ya mbere, uchore na urumwe ibwakujiri gatigati kawe na munini wawe Rigathi Gachagua. O rimwe kwathuka na Rigathi Gachagua areberwa obichine gukurukira impeachment. Nario Profesa Kithure Kindiki aratuika munini o rais. Rigathi Gachagua atijukitie kweberwa kwawe na woro. Naruguritie kiama kia DCP na kugwatanira na atongeria bangi ba rutere ruregani gwakaniria utongeria bwa Rais Ruto. Miario iji niigarukite yatuika marumi na nchambanio gatigati ka bairi baba. Unataka pesa ngapi? Lakini uzuri hata akiwa na hiyo pesa yote halali. Si umeona amekonda mpaka masikio imekuja juu? Eh? Mumeona? Hii mtu ako na mabilioni ya pesa, lakini si ndio? Na hatutawacha alale. Sasa mtu mwenyewe ako na tumbo kubwa, alafu unauliza mambo ya chakula. Ati sijui nani amepeleka tumbo. Kama ilikuwa ni mtu ya kubebana matumbo, si ni wale wako tumbo kubwa ndio wangekuwa wanaulizwa? So nyinyi, hata mimi nikitembea, natembeanga na tumbo yangu. Ala, ama? Nikipata chai, nakunywa. Nikipata ndoma, namna hiyo, tukiendelea. Na rua rwa buru, bairi baba bacemania mathikone ja mubunge wa Ol Kalou. Aja, Gachagua arikania Rais Ruto ati niwe ugwatirite rutere rwa Mount Kenya, indi Rais Ruto aramwira ati we atikuromba rutha kuriunga ntere iji. Ni kweli ulinitoa kwa ofisi, lakini kunitoa kwa roho za hii watu ni kibarua. Ni kibarua. Kunitoa kwa roho ya hii watu ya mlima ni kama kukata miti ya mugumo na wembe. Na ninaomba tafadhali, Rais, umwambie Kimani Ichung'wa tunaenda Kikuyu Saturday. Amepanga wakora kupiga watu, kunyumba, kuharibu biashara. Mwambie Kimani Ichung'wa awache hiyo ujinga na utoto, umepitwa na wakati. Mister President, nakuomba ndugu yangu, you are my brother, I want to request you. Tafadhali, tafuta amani na hii jamii. Create peace with this community. Tafuta urafiki na hii jamii. Usisikize hii watoto wanakuweka kwa shimo. Eh? Because, Rais, sisi tukikuchagua, wewe hukuwa unaitwa Kamau, hukuwa unaitwa Njoroge, ulikuwa unaitwa William Kipchirchir Arap Ruto. Hatuwezi kukubali wale watu ambao wanatuhubiria ukabila na chuki na migawanyiko. You have no space in the Republic of Kenya. You cannot. Hamuwezi kuja kutuambia ya kwamba mimi sina vita, mimi naelewa, nilipigiwa kura na watu wa mlima. I understand that. Mimi si wazimu na mimi si mjinga na mimi si mlevi. I know what I'm doing. Na mimi urafiki, mimi nimetengeneza na watu wa mlima hii, sio urafiki ya siku mbili, tatu ama nne. Na mimi naelewa, mtu asiniletee vita yake, alete kati yangu na watu wa mlima. Mimi, I know how to work with the people of mlima. Nkirithano iji ciitite na mbere, Rais Ruto naugite ati ngugi yawe nteere iji cia Mount Kenya ni ekamutetera. Hawa wananiongelesha hapa kwa maneno, mimi nitawajibu kwa vitendo. Hivyo ndivyo itakavyokuwa. Sijui kama tunaelewana. Si hawa ndugu zangu wamepata nafasi, wameniongelelea hapa, oh, sijui nini, one term, kasongo, sijui nini. Mimi nitakuja hapa kuwajibu na vitendo. Morgan Mwiti, gichunki gia siasa, Weru TV.